Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz sizlernen qırımtatarlarnıñ eñ meşur aşını mantı yapacaqmız. Mantı yapmaq içün bizge bir kilo qıyma, eki kilo soğan, qara biber ve tuz kerek. Baştan qıymasını yapamız. Qıymasını yapmaq içün çanaqqa qıyma, soğan, tuz ve qara biber qoyup, er şeyni qarıştıramız. Hamırı içün un, suv, tuz alına. Hamır çanaq içinde basıla. Hamırnı azırlağan soñ, onı dört parçağa böleler. Er bir parçadan oqlavnen tögerek etip açalar. Soñra hamurnı dört köşelerge böleler. Soñra qıymasını içine qoyıp, uclarını qapatalar. Ve mantı qazanğa qoyıp, 45 daqqa pişireler. Ketir qatıqları qoy başla, qızım. Soñ yanına da able qaşıqlar qoyarsız. Bir tarafa ve ekinci tarafa. Soñ qaşıcıqlar qoyarsıñız. Yoq, able üstüne anasını kösterdim. Qaşıqlar da qoy. Bütün oturğıçları ketiriñiz. Oturıñız, Gerikancığım, oturıñız. Elmaz, oturıñız, qızım. Episi, oturıñız, oturıñız. Nazır. Otur, Gerihançığım, otur, oğlanım. Alıy. Ke, otur, Gerihan. Sen körünmeysiñ bu tarafta, oğlanım. Oldı endi, video bitti endi.